chyeju hte hpring tsup ai nhtoi rai sai. Anhte kabu kawa, sara kaba hkaw tai hku rai nna e, mungga hpring ai rai sai. Karai Kasang, anhte amyu sha ni hpe hkan tawn da ai. Re, anhte tinang nan tinang mai gaw masat tai mayu law ngu nna shawk wa bang nna, anhte du sa ni n rai ga ai. Karai Kasang nan anhte hpe hkan da ai. Anhte shinggyim masha hpe garai n hpan shi yang, Karai Kasang gaw sumsing lamu hpring ting maga hkrung mahkrung kyu matu mahkra shinggyim masha matu hpan da ya ai. Dai majaw gaw, lamu ga hte hpawn anhte hpe hpan da ai re. Dai majaw, tinang a lamu ga htinghput htingra, tinang a buga, tinang a mungdan hpe n mai malap ai, ngu nna, dai ni anhte hkrak sha hkum jawm na ga. မိမိကို ဘုရားသခင် ဖန်ဆင်းတာဟာ လူကို မဖန်ဆင်းခင်မှာ နေရာထိုင်ခင်း အကုန်လုံး ဖန်ဆင်းပြီးသား၊ ကောင်းကင် မြေကြီး စကြဝဠာ တစ်ခုလုံးကို ဖန်ဆင်းပြီးသား ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ လူသည် မိမိအလိုအလျောက် ရောက်ရှိလာခြင်း မဟုတ်။ ဘုရားသခင်၏ အလိုတော်အတိုင်း လောကကြီးကို ရောက်ရှိလာခြင်း ဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော် လူသားဖြစ်ချင်တယ်ဟေ့ ဆိုပြီးတော့ လျှောက်လွှာနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ရောက်လာတာ မဟုတ်ဘူး။ ဘုရားသခင် ရည်ရွယ်ချက်နဲ့ ကျွန်တော်တို့ ရောက်လာခြင်း ဖြစ်တယ်။ အဲဒါကြောင့် ဘုရားသခင် ပေးထားတဲ့ ဘာလဲ မိမိရဲ့ အမျိုး မိမိရဲ့ နိုင်ငံ မိမိရဲ့ နေရာ ဟုတ်လား၊ မြေနေရာ အကုန်လုံးကို ပြန်လည်ပြီးတော့ သတိရမယ်။ ပြီးတော့ ကွယ်ကာ စောင့်ရှောက်ဖို့ရာအတွက် တာဝန်ရှိတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုလည်းပဲ သတိရဖို့လိုတယ်။ မိမိသည် နိုင်ငံတကာမှာ ရောက်နေပြီ။ သို့သော်လည်းပဲ ဘုရားသခင်၏ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ရောက်ရှိနေခြင်း ဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့ ခံယူရမယ်။ ဣသရေလလူမျိုးများကို ဘုရားသခင်ဟာ diaspora Jews အနေနဲ့ နိုင်ငံခြားကို ရောက်ရှိစေခဲ့တယ်။ သို့သော်လည်းပဲ ဘုရားသခင်၏ planning ကို ပြန်လည်ပြီးတော့ သတိရတဲ့အခါကျတော့ ဇိအုန်တောင်ကုန်းကို ပြန်လည်ပြီးတော့ တည်ဆောက်ဖို့ရာအတွက် Zionist movement ဆိုပြီးတော့ သူတို့ ဖွဲ့စည်းပြီးတော့ အဲ့ဒီ underground movement လှုပ်ရှားခြင်းအားဖြင့် နိုင်ငံတွင်း နိုင်ငံပြင်ပ အားလုံး စုပေါင်းပြီးတော့ အမျိုးသားရေး လုပ်ငန်းဖြစ်စေ ဟုတ်လား၊ ဒီလို ဘုရားသခင်ပေးတဲ့ တာဝန်ကို ထမ်းဆောင်ခြင်းအားဖြင့် သူတို့ ဒီ ဣသရေလနိုင်ငံဆိုတာ လွတ်လပ်တဲ့နိုင်ငံကို ရရှိကြတယ်။ အဲ့ဒီအတိုင်းပဲ ကျွန်တော် ကျမတို့ နေရာတကာ နိုင်ငံခြားမှာ ရောက်နေပေမဲ့လည်းပဲ ဘုရားသခင်ပေးတဲ့ တာဝန် ဘုရားပေးတာဝန်ကို မမေ့ကြပါစို့ဆိုပြီးတော့ ခေါ်ပေးချင်တယ်။ အဲဒါကြောင့်မလို့ ဒီနေ့ရဲ့ ဒီ ဘယ်နှကြိမ်မြောက်လဲ။ 18 ကြိမ်မြောက် ဟုတ်တယ်နော်။ 18 ကြိမ်မြောက် KBC Youth Sunday ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီထဲမှာ ကျွန်တော်တို့ သတိရဖို့ အင်မတန်မှ အရေးကြီးတယ်။ ဆုတောင်းတဲ့အခါကျတော့ ကျွန်တော် ကချင်လိုပဲ ဆုတောင်းပါမယ်။ ဒါပေမဲ့ linguistic ဖြစ်တဲ့ ဘုရားသခင် အကုန်လုံးကို နားလည်တယ်။ အဲဒါကြောင့်မလို့ ဆုတောင်းရအောင်နော်။ ကြည့်ကြည့်လား Tsaw htum ai Madu Karai Kasang Wa e, chyeju dum ai law. Nang chyu sha sumsing lamu na anhte Wa rai nga ai. Anhte hpe hpan da Karai Kasang re. Tokyo Jinghpaw Pawng Buga Kalum Nawku Hpung hpe myit tsup katup ngu lum hkrung ntsa kaw de gaw gap da ya majaw chyeju dum ai. Kamsham ai hpung masha ni hpe jaw da ya majaw chyeju dum ai law. Dai hta grau nna e n-gun ja ai, tsawm htap ai, ramma shayi shadang sha ni, shayi shadang sha ni hpe nang a jaw da ya majaw chyeju dum ai. Ndai ramma shayi shadang sha ni gaw nawku hpung a n-gun tawng rai nga ai. Kaning hku a n-gun tawng ni re, amyu sha yawng hte a n-gun tawng re, mungdan a n-gun tawng ni re, Karai Kasang a ningsang magam gun lu na matu n-gun tawng kaba ni re hpe, malap kau n mai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn shagrau nga ga law. DKBC nawku hpung kaw ramma shayi shadang sha ni law htam jat wa shangun ai majaw chyeju dum ai. Ya matut nna shangai chyinghkai sa wa na, ma ni law law mu nga ai, kanu kawa ni hpe e ma law law shangai shaprat lu na matu n-gun atsam jaw ya mi. Ma kaji kaw na e kaba wa na, ramma de du wa na, Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe shaprawng dan lu na matu rai sai. Dai ni nang kaw e tsap taw nga ai ramma shayi shadang sha ni yawng hte, makam masham a gwi dung ai chyeju nang a jaw ya mi. 18 dang na KBC ramma masat ninghtoi rai nga ai hte maren, asak hkrung ai mungga mung anhte hkam la lu saga ai. Na la lu ai mungga ni tum anhte ramma 10 dang sha ni marai langai hkra myit masin kraw lang kaw hkrat nna tu kaba wa shangun u ga, ngang gring ai asi, wenyi asi byin tai shangun u ga, akyu hpyi law. Madu Karai Kasang Pa e, ramma masat laban hta e laksan hku ran na akyu hpyi mayu lam nga ai. Hpyen yen tsin-yam hkrum taw nga ai ni hpe anhte myit dum ga ai. Dai ni yawng hte hpe Karai Kasang Pa kaw na lawt lu ai hkaw hkang wa sang nang jaw ya mi. Buga shagu hta nga ai ramma ni a matu hte, maigan e du taw nga ai ramma 10 dang sha ni yawng hte matu anhte akyu hpyi ga ai. Yawng hte makam kri dung ai chyeju jaw ya mi law. Madu Yesu Hkristu hpe hkye la matu, asak matu, Karai Kasang a kasha rai ngu na myit masin kraw lang mahkra hte yin la hkap la kamsham nna, chyoi pra ai wenyi rai nga ai Madu Yesu Hkristu wenyi hpe up hkang shangun ai asak hkrung lam hta hkawm sa lu mu ga. Lapai lahkra n shut ai sha, tengman ai chyeju lamau kaw chye hkawm chye sa lu ai ma ni byin tai ga, ramma ni hpe shaman chyeju jaw mi ngu na akyu hpyi ga law. Mungdan kata, mungdan shinggan de, bungli galaw taw nga ai, ja gumhpraw tam taw nga ai, hpaji shakut shaja taw nga ai ramma ni yawng hte hpe myit dum ai. Shanhte a shakut shaja lam mahkra gaw, tinang a tinggyeng matu sha n re sha, tsaw htum ai Karai Kasang a hpung shingkang hpe dan dawng lu lam rai u ga, ngu na akyu hpyi law. Tam ai ja gumhpraw sagan sali wunli ni, nse rawng ai ja gumhpraw ni byin tai ga, shaman ya mi. Jai lang sa wa ai shaloi e, tinang ra sharawng awng ai hku sha, ja gumhpraw hpe e ayai kau lam n byin ga, tsaw htum ai Karai Kasang Wa e, mungga ga sadi nga ai hte maren, htam shi hta na htam mi Karai Kasang hpe chye jaw nna, chye sak nawng nna, Karai Kasang Wa kaw na sumsing hkawt chyinghka hpaw malang nna, nbaw nya ladawn hta chyeju hkam la lu ramma 10 dang sha ni byin tai ga, shaman ya mi. Ramma ni a marang hta tinang a kanu kawa hpe myit man nhtoi nhtoi lu ga, kabu shangun lu mu ga. Amyu sha yawng hte hpe kabu shangun lu ai 10 dang sha ni byin tai ga, dai hta grau nna sumsing Karai Kasang hpe kabu shangun lu ai 10 dang sha ni byin tai ga, amyu sha ni a ningbaw ningla, mungdan a ningbaw ningla ni byin tai ga, Madu Karai Kasang Wa mauhpa chyeju hte e hpaji manu ni byin tai lu mu ga. Makam kri dung ai chyeju hkam la lu nna, hpaji manu hte sut tu ni, dai hta n-ga, Karai Kasang a ningsang magam gun ai ni, mun mun sen sen paw pru wa lu chyeju mung shabyin ya mi, akyu hpyi law. Ndai ten ladaw hta e bunglang hkaraw hkan e nga nga ai ramma ni, machyi makawp mayak mahkak hkrum ai ramma ni hte, hkyuk htawng rawng nga ai, sharin da hkrum ai ni yawng hte hpe anhte myit dum ga ai law. Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta lawt pru lu chyeju jaw ya mi. Madu Karai Kasang Wa e, bungli bungga hkan e share ninghkring ni mungdan hpe makawp maga na matu, shanglawt magam bungli gun taw nga ramma ni hpe mung anhte myit dum ai. Si lamu sa dat dat na makawp maga bau sin ya mi. Shanhte a ngwipyaw hkam ja lam mung asak nang jaw ya mi. Amyu sha a matu, mungdan a matu, tinang a asak hkrung lam a matu, Karai Kasang a hpung shingkang a matu shadan dawng lu ramma ni byin tai ga, Wunpawng mungdan shanglawt awm dawm lu hkra, shakut shaja lu ni byin tai lu ga, shaman ya mi. Mungdan shinggan kaw nga taw nga ni ramma ni hpe rai timung, tinang a mungdan hpe malap mali n byin u ga, diaspora Jews hku rai nna shinggan de e du hkau mat ai Israela ni Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe malap mali kau jang, yak hkak manghkang kaba de hkrum katut ai. Nazi Germany e zingri sat ai mung katut sai. Rai timung, Karai Kasang hpang de bai htang wa shaloi, Karai Kasang a mauhpa chyeju hte rai nna Israela amyu sha ni hpe shanglawt ai awm dawm ai hkaw hkang jaw ya sai hte maren, dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni hpe dai zawn re tsinyam tsindam n hkrum hkra u ga, myit malai lawan lu la nna Karai Kasang a mauhpa chyeju hkam la lu ga, Wunpawng ngu ai amying shingkyeng hte rai nna Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe shabawng dan lu amyu byin tai ga, ahkying gumdin lu chyeju jaw mi, nang shoi nang sha ngu ai myit masin hpe shaw kabai kau ya nna, u gang yang sin machyi hkat ai amyu sha ni anhte hpe woi shabyin ya mi, Karai Kasang a amyu woi shabyin ya mi, akyu hpyi ga law. Madu Karai Kasang Wa e, Israela amyu sha ni, Yuda, Yaku a kasha ni yawng hte hpe ginlawm lu ai amying shingkyeng Israela ngu na lamu kasa ni jaw sai hte maren, dai amying shingkyeng hta e shanhte ahkying gumdin ai hte, mungdan gaw gap lu ma ai hte maren, anhte amyu sha ni yawng hte hpe Kachin ngu ai amying shingteng hta e mungdan gaw gap lu ai chyeju, ahkying gumdin lu chyeju, Wa Karai Kasang jaw ya myit yu hpyi ga law. Anhte Wunpawng amyu sha ni, Kachin amyu sha ni mung, nang hpang malu masha hte AIDS ana makawp maga, ninghkap sasana masing ni galaw taw nga ai, awng padang ai chyeju jaw myit law. Kasi majan rai nga ai nang hpang malu masha kaw e hkrat sum mat ai lam n byin u ga. Makam kri lung ai amyu byin ai shaman shangun nna, ndai zawn re ai nang hpang majan kaw na anhte amyu sha ni hpe lawt pru shangun mi ga, ngu na yu hpyi nga ga law. Madu Karai Kasang wa dahta n-ga, anhte a mungdan hta garai jaw ai awng dawm shanglawt lawan lu na matu anhte yu hpyi nga ga ai. Tinang du ang ai shara shagu, sumtsan ga kaw e maigan ga de du taw nga rai timung, tinang a amyu ru sai baw wa hpe malap mali n rai u ga, tinang a aga hpe kabai kau lam n rai u ga, tinang a htunghking maga kumla ni hpe kabai kau ai amyu n rai u ga, tinang a htunghking buhpun sumraw lam mahkra hpe kabai kau ai lam n re sha, tsawra ai hkungga hte rai nna e, mazing lu ai amyu woi shabyin ya myit law, ra lam mahkra hpe jahkum tsup ya myit. Maigan ga de ai hpaji hparat ni shakut shajang sa wa ai lam mahkra hta ndai ramma ni hpe bawnu machye machyang jaw myit, wenyi zai byeng ya jaw myit. Shut ai hte chyu ai n kaja de kaja hpe chye ginhka lu ai wenyi zai byeng ya jaw ya nna, Karai Kasang kaw na lu la mauhpa tsawra lawng myit hte shada da tsawra makyep kap lu mu ga, amyu hpe e pawn ba lu mu ga, mungkan hpe ninghtoi jaw lu u ga, mungdan hpe e gaw sharawt lu ni pyi dai ga shaman ai chyeju jaw myit law. Ramma ni hpe ngwipyaw shamyit, ramma ni hpe hkamja shamyit, ramma ni hpe e chyeju jaw ya myit. Yehowa a shaman ai chyeju hkam la shamyit ga, Yehowa a shaman ai gaw nga mu nga mai shakawn ai dai hta yawn hkyen hpan lawm ai ngu ai chyeju dai ni jang nan ndai ramma ni kaw dik wa u ga. Dai ni ndai ramma hpawng hta n lu du dep ai ni naw nga ai, tinang a bungli makan yingam hta e gun hpai taw nga ni nga na re, tinang du ang ai shara shagu hta e, tinang kadai re ngu ai, tinang a identity hpe e malap mali n re sha, tinang a identity hpe e mazing da lu ni ndai ga, awng padang lam yawng hte hpe jaw ya myit. Dai ni anhte yu hpyi lam n hkum tsup nga ai. Madu Karai Kasang wa e dahta n-ga, ndai ramma shi shadang sha ni tinang hkam la lu ai chyeju mahkra hpe mung, Karai Kasang kaw na re ngu na chye myit mang nna, sang nawng shagu hkungga jaw chye ni byin tai u ga law. Israela amyu masha ni, ndai Jewish secret money jar system ngu nna shanhte galaw hte maren, ja gumhpraw mahkawng ai shaloi, ndai mahkawng ai kawp manga hku rai nna, chye mahkawng ai ni byin tai u ga. Dai rai nna, matsan mayan prat kaw na anhte amyu sha ni hpe lawt hkrum mi ga. Matsan ai amyu n tai sha, lu su nga mai amyu, rawt jat galu kaba wa amyu anhte hpe woi shabyin ya myit, ramma ni yawng hte hpe chye lang sum shangun ya myit law. Dai ni laksan matut na kyu hpyi mayu ai, anhte a kanu kana rai nga ai, Hpung Lung Jan Maran Nang Bawk Mai a, dai ni dai daw nhtoi gu ai ten ladaw re, shi hku rai nna, tsawra Karai Kasang wa chyeju hpe hkam la lu nna, chyeju shakawn mayu ai. Shi chyu sha chyeju shakawn yang, n dang law dum ai re majaw gaw, kamsham ai hpung masha yawng hte myit mang shapawn let, tsaw htum Karai Kasang hpe shakawn dagrau ai ten hta e, nawku Htingnu hpe shatsawm jahtap ai, nampan mawn sumli hku rai nna, alu sak nawng ai shagu hkungga mung hkap la ya mi. Mungga ga sing nga sai hte maren, sumsing hkawt dinghka hpawk malang na nbaw nya chyeju matut maran ru jaw bun ya mi. Asak galu ai chyeju jaw myit. Hkumhkrang.